Pass auf, er is ja noch relativ fit, der kannt jetzt. Moment mal. Einen Zimmerlohner. Hat er sich mit der gut verstanden? Nehmen mer andere. Pass auf, die Lolly Racket. Wow, Mosa. Ich komm gleich rüber, das ist gut. Ota, Ota Mina Duja. Judalo. Ach so, er is, ach Scheiße, er muss schon wieder fort. In Arbeit fahren. An das denk ich gar nicht. Ja, hilft nicht. Muss nach Hause einladen. Ach so, das war der Korl. Der wollt die Sophie, oder? Vazorble, Shubi Vazorble. Nigert, Vadumaja, Yipsy Niki. Fix und fertig is er. Ja, das is der da. Der Lolli is was dazwischen gekommen. Ach so, das is eh die. Ja, die kann sich ja wieder schleichen. Dafür kommt die andere. Pass auf. Begrüßen. Ach, die is schon drin. Limser. So, pass auf, da mach mal. Gertzy. Von Arbeit schwärmen. Vel. Miapsaga. Jiba. Garso Misvadulaka. Imza Wamazabalu. Laga? Erfna. Bavi Gaba, Bif. Waka. Zad. Sophie hat einen schlechten Tag. Johnny Safasim. Ja, kann ich auch nicht helfen. Winev, Wisno Nif Naga. Tezuzu Manch. Habi. So, da werden wir mal ein bisschen romantisch. Fragen wir mal nach dem Sternzeichen. Yarchnaliv. Hu. Lupta. Tanzigobeb. Sa, Sassi. Grimzivzi. So, Komplimente über Charakter machen. Bakushesh. Tug. Was, sie muss schon wieder heim? Ja, spinnt die, oder was? Nehmen wir die andere. Oder? Jetzt geht er schlafen. Moment mal. Wenn's schon da is und die andere einfach abgehauen is. Susu. Nehmen wir eben die da. Zeep, Sasha Mahim. Buban, Derlo, Bag. Sharbo Ditsame, Pasim. Pass auf, schmutziges Geschirr beschweren. Jonkel Nifnatu. Ublit, Fajuju. Dann fragen wir's mal, ob's Single is. Harpunag. Dann sind wir ein bisschen oberflächlich und machen Komplimente übers Aussehen. Websy Nabala. Das kommt ganz gut. Lurherbel. He's Vamajig. Bepto Gonish. Finplots Tukalisi. Ja. Jetzt haut die ab, oder wie? Was is denn mit denen los? Gut, der Karl geht jetzt schlafen. So, Mikey hat 150 Simoleons verdient. Und der tut jetzt aa noch schnell duschen. Und dann kannt er genauso gut schlofe gehe. So, dann is die Carla wieder die Erste, die uffsteht. Und die braucht aa dringend Spaß, da kriegen mer des nimmer voll. Dass die da a bissel runnerkommt vom Stress. Wir könnten se angeln schicke. Ich glaub, des mache mer dann aa. Jetzt tut se mal essen. Und dann geht die zum Angeln. Misse mer grad schauen, wo des war. Da oben. Damit die mal wieder runnerkommt vom Stress. Und des mache mer mal a bissel flotter. Was hammer eigentlich für en Tag? Jetzt hammer Donnerstag. Ja, wir könnten normal, oder? Bis zum Sonntag noch spielen und dann wieder Pause mache. Des is eigentlich ganz gut. Miserabel. Oh, jetzt geht's aa schon so beschissen. Jetzt misse mer dringend was tun, weil sonst, glaub ich, flippt uns die noch aus. Gut, beim Colli is es grundsätzlich bei der schlechten Laune. Wisse mer ja. Und wir müssen dringend einmal unsere Küche ausbauen. Das is da alles viel zu eng. Oder mache mer gleich, ich weiß gar net. So, seht ihr, jetzt steigt schon mal die Laune wieder. Angeln gehen, ja, das tun mer jetzt. So, seht ihr, das is schon mal voll. Jetzt brauchst du a bissel Spaß und dann schaut's schon wieder ganz anders aus. Denn jetzt geht's mitten in der Nacht um, ja, um 1 is, zum Angeln. Und da sin mer jetzt, pass auf. Da hammer schon wieder en Stein, den kann mer mitnemme. Wasser untersuchen. Dann mal. Oh, en Edelstein hammer gefunden. Das is gut. Oida, miserabel. Hunger hat er, durcheinander is er, angespannt und unglücklich. Das gibt's ja gar net. Is der schwach? Glaub schon. Gut, sie kann noch angeln. Die könne mer loslassen. Scheiße, jetzt wird's verhaftet. Ja, das, glaub ich, war net so e gute Idee. Jetzt wird's von der Polizei umgefahren. Was treibt er denn jetzt? Warten, auf was denn? Du kannst doch ruhig was kochen. Oder machen wir gleich was für mehrere? Warten. Karl? Das macht mir schon langsam Angst. Ach so. Er muss seine Tochter schimpfen. Larb. Mini Farco. Chobi Andu. Larb. Ja, mei, kann einmal passieren. Was, Angst im Dunkeln, das auch noch. Jetzt war er mal e Zeit lang, war er richtig gut dran. Und jetzt ist er mitten im Keller wieder. Und sie hat wieder keinen Spaß. Ja, das gibt's ja net. Plaudern is auch net gut mitten in der Nacht. Hausaufgaben machen, das ist e gute Idee. Und das machen wir jetzt erst einmal. Erst einmal die Hausaufgaben. Jaylan. Und er soll ja noch die fünf Gegenstände finden. Das kann man noch em Essen machen. Oh, gee. Was, Rechnung bezahlen, das auch noch. Und Mikey geht's relativ gut, ja, der wird gut unterhalten. Hat aber Hunger. Aber es gibt eh schon gleich was zum Essen. Hotdogs um, ja, fast 5 in der Früh. Also, wenn er mit Essen fertig ist, dann tut er Kuba G. vielleicht noch schnell Katzenwäsche machen. Und dann, pass auf, viele anfertigen. Stoßpendel. Editor. Spielzeughund. Das machen wir mal. Damit er die fünf Sachen fertig hat. Du hoink. Nitso. Ach so, er ist auch schon wieder fit. Pass auf. Nugo. Hausaufgaben, ja, die kann er machen. Das ist ganz gut. Ach, die hat noch nicht fertig. Langsam wird's faul. Da kann man die Sachen reinwerfen.